Бачаттах сынылан оларар жону албынгы күтетер түбелтелбәте соубаға суық төкіттер телефонынан әриен бәрді тәғатилі әқтек. Тылларгар келерәлләр банк артадыттан қарчы оралар. Екатерина Мосова білісті. Бошоттах сынылаңы олырыр Ольги Дмитриевнаға өссе ақсынны ұйсағата телефонығыр әриен социальный көмет оғынан күрджағастар әйгі санағатын мұнявыт ден әппіттер. Атынар Испаниятын төрөбіт сылын онтонда атыны чуақ әдіргір көрдөспіттер. Молодой голос девушки. Да, приятно. Какой-то опрос идет. Социальный или какой, она сказала. Маныха Кырджагаски сарбагалан кепсете барбатах телефонун арарбыт. Олорен пенсиялар жан үксүгер түйкүттер угайларгар түбеһеллер. Күрүлүр күнүс беш агар телефон өрө тырылы түйер. Бет көрсүү коластаг жактар сибеске таксар. Сүрбесыл стаждаг пенсионердерге 14 тыгынча эби төлөбүрү ытабыт. Мобильный бан арнарын ордук тен сүбелир, салгы туыгынарын ыяр. Пенсиялар кии итагаян пин-кодун дигергетен ыдар. Өрөтөр болбат билибет жан кени картатыттан 33 тыгынчаны олорчу устан алан саарбыт кии уга уакка түйер. Ол эрер жактар мияка апын сол бун канды төрөбүппүн касыллакы төрөбүппүн бардын эппите ону өссө пенсионный биле пенсием түхөр карточкатын бастыгы 11% кыттеппите ол эми ута кайдар тылыгар кетбитим. Пенсиялар жан албынга үктетен каршыларыттан ытыс сотту бүттүгендере хомоюк ийин кении кемге ордук элбээте аңардыс бысылгы кийден баран из дела органыгар уан сайылыэне кийдде. Бүгіндерге Ленский орионын бейінағы састақ олықтауға 290 тұғыншатын көрдемен етті. Телефонный звонокта бары кен регионлардан, Москва, Московская область екеттен ерелер. Оның отделарылықтақ тұспа етенде машинчысығынан жарықтанар. Телефонның түйкіндәйін тенеген әрері пенсионный фонд дәулеттерін әмед олғытар. Хаз бидді управленияға сухал телефон қолбанына өйдетер сәретірілені күйірттілер. Хаз бидді пенсионер сведенеті бейіғыманы базы бұтырсыздар, ол ең бейіғанықты пенсионный өлеттері күчағыз жонырғы жедерін сұлчыбақты телефонның да өйіп бақпыды. Түйкіттер өйі байыр немалыра, ұмпығар-чымпығар тие толқыдамыт болан сағарбы жону отайқоу оларды олар. Олды болар қайдақта растан, оғырдан, тылырғыр келдері сатыр жонға бәе тұз сибиденетін арген әтен берер табылы бат. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақат Регионеті, Чекускай.